Cara membuat pakan untuk burung ruak-ruak. Ini adalah pakan ayam. Selanjutnya ada air hangat. Cara membuatnya yaitu tuangkan air hangat, lalu aduk sampai mendalih. Apabila sudah galit, lalu dinginkan sebentar supaya tidak merasa kepanasan burungnya. Setelah dingin, lalu kita kasihkan kepada burung ruak-ruaknya. Ini dia burung ruak-ruaknya. Kita kasih pakan. Sangat lahap sekali makannya. Sangat lahap sekali. Sekian videonya.